Quán yog dab tsi? Lub zoo ntawm no peb tab tom kawm qhov no. Tus dab laug nws los qhia qhov no peb. Es kuv kheev pom mas. Phau ntawv loj loj, phau Askiv ntawd lawv nyeem yav ko. Kuv nyeem tej a one no tab sis kuv tsis paub li. Advance ces npej hais tias ib xub na. Tsis sau, koj sau password lub no tim koj. Twb tsis nco qab. Peb yeej muab qhov thiab na, tiam sis hmo no peb kawm kawm ua ntej tso. VANCE los. Good lais lais. Basic no. Ib qho no mas yog lawv tias basic na. Basic yog di tib xu niab. Me nyam no, txog computer me nyam. Tab sis yog tias kom kuv aj ces kuv aj tias physics. Basic ces phab ntham no, no ces lawv hu tias dealer no. Sim, kub sim. Ok. Xyov phab ntham. Muaj lo lus ok thiab, Nplog thiab, tus Nplog thiab. Laib, mas ib leeg hais ib los seb qhov no hais li cas na, hais lus Hmoob, lus Nplog, lus Askiv, sib txuam pes daws, hais lus Mab lus Suav los tau. Nej txawj lus dab tsi ces hais los tau na, no peb tsis cas nej phas xas dab tsi thiab. Lawv hu tias computer me nyam no na yom. Ib, no, tus hais ua ntej. Kuv hais los, chiv thwj hais chiv thwj ces koj mam li xav luam qhov. Computer ແມ່ນລະບົບສື່ສານທີ່ທັນສະໄໝ ແລະ ໃຊ້ກັບຊອບແວ ແລະ ຮາດແວ. Tsis paub. Qhov no peb twb kawm nyob rau mos ib. Nej muaj mos ib mos ob nej muaj na? Muaj, mos ib li muaj. Tsis nco qab. Computer ne. Tau coob. Hais tag.